Lúc chúng tiêu áo văn đến rồi lấy khá thị ca, nâng chìa bà thiên kỳ nạc cầm mạc trong bố cách chạy vạ sang COVID-19. Khả nông cơ độc khăn tù tiền bà tế bàn bà cô rồi đường đặc vạ sang trong đường xàm sập cướng. Đại trị ông nói đất thái thái là bà xâm đạch ạ kẹ mô hà xe nà bà đầy đi chô hôn sáyên. Nhi dụ rộ mân trây này bà rì chi nà chạy Campuchia. Chôn đo môn tì sọc khá phí ba rì thị ní khai tiền mập hay prám, nơi khá áo sọt còn đào. ក្នុងពិធីប្រគល់និងទទួលនេះបានធ្វើឡើងដោយមានការអញ្ជើញទទួលដោយផ្ទាល់ពីប្រធានមន្ត្រីសុខាភិបាលទាំង23រាជធានីខេត្តក្នុងឱកាសប្រគល់និងទទួលរថយន្តដឹកវ៉ាក់សាំងចំនួន30គ្រឿងដែលជាអំណោយដល់ថ្លៃថ្លារបស់សម្តេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជូនដល់មន្ត្រីសុខាភិបាលរាជធានីខេត្តទាំង23លោកជំទាវអាវ៉ាន់ឌិនបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយអ្នកសារព័ត៌មានយ៉ាងដូចនេះថា រត់ជិនទៅតែមកដល់បានមកវគ្គនេះហើយវគ្គក្រោយទៀតយើងនឹងធ្វើការប្រគល់ជូនសារជាថ្មីទៀតសម្រាប់ខេត្តដែលលោកត្រូវទទួលបានពីគ្រឿងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រកាសតែខេត្តបានពីគ្រឿងឯងចាពីព្រោះឥឡូវគាត់ទទួលបានមកគ្រឿងហើយអញ្ចឹងវគ្គក្រោយគាត់នឹងអញ្ជើញមកទទួលមកគ្រឿងទៀតអញ្ចឹងខេត្តដែលត្រូវទទួលបានពីគ្រឿងនោះគឺមានខេត្តបន្ទាយមានជ័យខេត្តបាត់ដំបងខេត្តកំពង់ចាមខេត្តកំពង់ស្ពឺ ខេត្តកំពង់ធំខេត្តកំពតខេត្តកណ្ដាលរាជធានីភ្នំពេញខេត្តព្រៃវែងខេត្តសៀមរាបខេត្តស្វាយរៀងខេត្តតាកែវហើយនិងខេត្តត្បូងឃ្មុំអញ្ចឹងខេត្តទាំងនេះគឺជាខេត្តដែលនឹងទទួលមកគ្រឿងទៀតអញ្ចឹងមានតំណាងមន្ត្រីសុខាភិបាលអែដំដែលជាប្រធានមន្ត្រីសុខាភិបាលលោកបានអញ្ជើញមកទទួលទីនេះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រកាសជូនហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលរថយន្តមកដល់នៅក្នុងពេលខាងមុខទៀត យើងនឹងធ្វើការប្រគល់ជូនមួយគ្រឿងទៀតដើម្បីឲ្យគ្រប់ចំនួន2គ្រឿងទៅតាមការសម្រេចដល់ពងពោះរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីចា៎ហើយរថយន្តនេះគឺនឹងបានបំរើជាផលប្រយោជន៍ធំធេងណាស់នៅក្នុងយុទ្ធនាការចាក់វ៉ាក់សាំង COVID-19របស់យើងនេះចាដោយបច្ចុប្បន្ននេះយើងកំពុងតែសម្រុកចាសម្រុកនៅក្នុងការចាក់វ៉ាក់សាំងនេះជូនទៅដល់ក្រុមគោលដៅជាពិសេសគឺក្រុមដែលមានហៅថាទីប្រជុំជនដែលមានមនុស្សរស់នៅច្រើនហើយបច្ចុប្បន្ននេះដោយសារការចម្លងនៃជំងឺ COVID-19ក៏មានការស្លាប់ជារៀងរាល់ថ្ងៃដែរដូច្នេះការងារចាក់វ៉ាក់សាំង COVID-19នេះគឺជាការងារសំខាន់មែនទែនដែលយើងត្រូវរុញច្រានធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យការចាក់វ៉ាក់សាំងនេះគឺប្រព្រឹត្តទៅបានលឿនជាទីបំផុតហើយរថយន្តនេះនឹងបម្រើទៅដល់សេវាចាក់វ៉ាក់សាំង COVID-19នៅក្នុងទូទាំងប្រទេសតែម្ដងចា៎ពីព្រោះយើងបានបែងចែកហើយឥឡូវខាងបងៗខាងកងទ័ពក៏បានយកទៅប្រើប្រាស់ហើយ ចឹងថ្ងៃនេះក្រោយពីការបែងចែកទៅរថយន្តនេះនឹងយកទៅប្រើប្រាស់នៅតាមបណ្ដាខេត្តដើម្បីដឹកវ៉ាក់សាំងទៅតាមទីតាំងដែលយើងបានធ្វើការបែងចែកជូនទៅដល់ពួកគាត់ចា៎ហើយរថយន្តនេះគឺជាអំណោយសប្បុរសជនខ្មែរតាមរយៈសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងអ្វីដែលជាមោទនភាពខ្ញុំក៏សូមជ្រាបឱកាសនេះធ្វើការ ថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅក្នុងនាមកបកដ៉ប9ក៏ដូចជាក្នុងនាមអៃដមលោកជំទាវដែលជាប្រធានមន្ត្រីសុខាភិបាលរាជធានីខេត្តទាំង23នៅមានវត្តមាននៅទីនេះគឺសូមថ្លែងអំណរគុណជ្រាលជ្រៅចំពោះសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងដែលលោកបានមានហៅថាទឹកចិត្តដ៏មហិមាចា៎ ដែលមានការគិតគូរបានហៅថាល្អល្អអាចមែនទែនហើយក៏បានសម្រេចនៅក្នុងការប្រគល់ជូននៅរថយន្តសម្រាប់ដឹកបាក់សាំងដើម្បីចាក់ជូនទៅដល់បងប្អូនជាពលរដ្ឋដែលជាការជំរុញឲ្យដំណើរការចាក់បាក់សាំងរបស់យើងនេះកាន់តែមានភាពរលូនកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរថែមទៀតចា៎ហើយទន្ទឹមនឹងនោះដែរខ្ញុំក៏មិនភ្លេចទេនៅការថ្លែងនៅអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុត ចំពោះអាយដមលោកជំទាវដែលជាប្រធានមន្ត្រីសុខាភិបាលរាជធានីខេត្តហើយនិងក្រុមមន្ត្រីសុខាភិបាលរបស់យើងទាំងអស់ដែលបានលះបង់នៅកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តនៅក្នុងការចូលរួមចលនានៃការធ្វើយុទ្ធនាការចាក់វ៉ាក់សាំង COVID-19 ហើយទន្ទឹមនឹងនោះខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដែរចំពោះបងៗដែលខាងកងទ័ពដែលលោកបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងសកម្ម
trong ca chạm bạ sang COVID-19 đại thưa ở lớp bươn này ca chạm bạ sang bao dương còn miền cầm nan cần thể lươn tầm mốc hai tầng tâm nốt khi nhom còn mình click này ca climb nó có những chơi chơi chấm pua crom group pet dù vậy chôn smart chất sầm lại cái chỗ để dương hai thà thịt đá crom dù chất crom dù chôn smart chất sầm lại sai chốm crom dù chôn smart chất sầm lại tiệm bánh crom dù chôn smart chất ai đam hôn mình ý nâng crom dù chôn smart chất so so vô có prom tang crom smart chất xanh xanh tiết để lộ bàn smart chất chỗ luôn mà cho rùm nơi khôn ông dựt nề ca chạm vạ sang COVID-19 nơi khôn ông khóc khăn tu tàng bật tên này ta mà đón đã thơ ai mà đo trầm dụng mình ní cầm nơn nơi ca chạm vạ sang là bao giờ ní cứ bàn cơn rồi hô tờ đo sai sập trầm pơl cho hà sập hiệu rồi tờ hào ý chàng chẳng vì căn tay rùm cơ tờ rộng pram liên anh đang bây giờ như vậy ná chẳng khi ông sửng khâm tha chun ti pram liên nẹ ní nâng rộng khơi nâng không phải chập chập hai nó phê đài rộng khơi chun ti pram liên nẹ ní dương nâng ạn vật đôi tam và xa ca sầm lại chất chia tất chất đò sọc bà rốt thoa có chỉ ca kết cu rồi bò sầm lại đầy chô phong đá cứ dương nâng miên ca chắc chai đôi chun ti mùi liên chun ti pi liên chun ti bay liên nâng chun ti buôn liên chà chẳng dương nâng chăm ốt mớ chà chăm ốt mớ thật ta chun ti pram liên đi thật là không khẽ nà thì vừa lâu mà đo khay đi dương miên đọc buôn khẽ thôi đại quạt cầm phong tài bật bật ca này cả chạ bạ sáng hái còn miên khẽ chia bật to tiết nó pe đại miên vạ sáng mà đo tiền đi dương nằng run vạ sáng ấy to là tiền chẳng bật kết pìa lâu tao đo trong khay cả cả đàn đi miên này ta tiền mà pay pram việc đi khẽ quạt nằng miên vạ sáng nằm bay chạm chun tao đó bong bong chưa bật bao giờ chẳng là lấy khi nông dạ về bay bốn ngày không muốn đi dân chăm ốt mớ thà ta họp sầm nang chun ti pram liên đi đồng ban từ lên nhà nà cha chẳng dân đồng xoát xoái nằm bay thuê cả tam đan nơi nơi cây cành đi đòi đòi giờ chợ tục đại chỉ tìm một phật từ tâm lúc đấy trong xóm chưa được ca thuê ca bẩm lư ở bàn chấm bạc nó bên đấy trong xóm mà nhát chỉ nghiệp chun tham miên sa po đầm miên vi ổ đi nhóm xóm về chấm chà sao phần miền Việt đi nấy vì bắc mình nấy khi nhom ban khơi cả chọc sai chia phía xa ông lê rồi bọc quật nó chà quật ban lược lang nơi vây đại chia cả lược lang rồi bọc nhom bị thằng anh mà xong mình đại nhom ban từ châu rùm chỉ môi nằng ai đom khung sren áp bị ban này cái nào vào thì thành công pin được không cả bật bẩn chậm ca chạm vạ sang COVID-19 được không có khăn thì thành phẩm bình mà sao mấy nhỉ rồi xiêm mà sao mình nó bên nước trong ban thì dễ cho bắt luôn á chẳng nhầm xong thì dễ xa lang vinh và sân ba VOD nhẹ đây sổ xe chà mình men VOD từng nói anh ấy về say từ lứa nhẹ đây quạt sổ xe ở tập bót tê hay nhẹ đây sổ xe ở tập bót và hai chữ quạt chạy phía xa ông lế trả ơn chiêng phía xa không ai thì phụ khi nhóm dễ phía xa không ai tê hát ấy có quạt sạp bật bàn chà lấy nít trong chung ngon là văn năng ấy chà chẳng bà sân bà quạt sạp mình bán trong khi nhóm dễ phía xa ông lê lấy nít có bán đấy có bánh tay không niêm nhưng chia phải chia bộ rọt không ai khi nhóm xong thì dễ xa lòng vĩnh nơi ở vây để khi nhóm bàn thì dễ bình mà sao mạnh chẳng xong ở VOD miên ca thưa ca cai tầm rơi chia bằng toàn chà ở vây để khi nhóm bàn dễ bình mà sao mạnh cứ chùm nuôn phải chia bộ rọt để bàn chạm nơi rịch thành phong bình bà dương mơ chùm nuôn sở rộp nẹ đại bàn xe mạng chất mà chạm bạ sang đi cứ miền pi liến mùi sáng pram mơn pi bón pram rối cây sở pram nẹ hai nửa khăn nô cứ miền sở trái mùi liến pram bay mơn pram buôn bón mùi rối mà phay pram buôn nẹ ní cứ nẹ đại màu xe mạng chất chạm có bàn tay nó bê đại bình nứt sọc hợp hiệp tới miền bóng bà ôn nhưng mà chùm nuôn cót mà nà chạm bàn chẳng krom krup bét lô mần toàn ăn nhạt ở chạm tê chẳng nẹ đại chạm mình toàn bàn là đại crom khu phép lúc mình tới chạm mình toàn bàn sở rộp miền pi mơn pi mơn bay sáng ở xong tàu pi mơn bay bón phẩm bay rối buôn nè hai nửa khăn ông chùm nốn đi cứ miền sập trái mùi mơn pi bón phẩm mùi rối chặt sập mùi nè chẳng bà dương đọ chùm nốn đi tới dương khơi chùm nốn nẹ đại ban chạm vạ sang tu trang đi thì bông bình nếu dây nông khó khăn thì bông bình là mà nó cứ miên chùm nuôn pi liên mùi sen pi mơn phẩm bay pon phẩm pol roi cay sầm mùi nhé nơi không chùm nuôn đấy cứ miên sợi trái mùi liên phẩm pol mơn phẩm mùi pon buôn roi ha sầm bay nè hai chân
ní cứ chia chủng nuôn chạm lực thì mùi chà bà dương mơ lơ chủng nuôn chạm lực thì pi ní bà dương cất trâm ngay ti prầm pi khai cả cả đá chăn pi pom một hai mùi pi phố nhom dây mà sao mấy chủng dương lơ tu lấy ngay ti prầm pi khai cả cả đá chăn pi pom một hai mùi chăng bà sân bà dương mơ từ lơ chủng nuôn đại chạm bàn lực thì pi mấy chủng nuôn nhẹ chạm lực thì mùi lấy mơ lơ nhẹ chạm lực thì pi cứ quật chạm bàn sờ rập pi liến prầm bay mơn prầm pon buôn rồi chật pi nè Stray, miền mùi liên, buôn mơn, from bay pond, mùi roi, chất sập from bôn nha. Chung, present by young, pai, tê lơ, chum rune, but chia sa. Nơi kèm chia yung nè, pitch nam, pi pond up from bôn. Pi pro chum rune, pitch sa nè, ku chia mula tan mui, dai kovo kot up from bôn, ban yom a prap prap, twer kang kia ron nia, rock, chum nôn, pitch up rot, lop liên nè, some yap chia cold dao. Đại sầm rách đôi sầm rách để chôn vô ram tray nên nằm bay đại chưa cô đại sầm ngập chạm bạ sang cô bị đầm buồn chẳng bao giờ mơ từ lơ chầm rươn phải chia bọt năm pi pon đầm buồn đấy cả phải chia chôn đại miên à dụ lơ pi đập bẩm bảy năm nơi khăn ông chôm giấy nên ông cọc khăn thì tình không phải nhá giấy sắp ở chỗ bạc lại này cọc khăn thì tình không phải cứ dương chạm bán mồi roi mà phay có biết học sập ram phía rồi chẳng miên này tha mà pay có biết học sập ram phía rồi lơ pi pan ca là bao giờ chả hai mươi là hết trong ban phải chạy hết đời xa bong pon dương quạt trong chạy bong pon dương quạt thơ đầm náo pi chật ấy chăng để quạt trong chạy quạt mà xong chạy ấy chăng không khu phê những chơi phần đầu bạn sang nó quạt tới phải phố ấy đời xa chia phải chia vô rất mấy hay quạt miên mầm nóng trong chạy kịch chạy hai đài tu lấy ni ban mình chạy cho ba nơi ấy nơi bầm non nó bao phải chia vô rất đài quạt trong chạy bạn sáng đói mình chưa tại tam ca khô sna ác ở xóm robot chun ác ở tệ đại khát khom ria rang đầm nai ca chạm bạ sang covid đau bụng muốn robot ri đột thập bị ban nụ tệ chả hào chi bị sai tiết tu lấy ni ban mình chạy cho bác thả bong bong bị chưa vô robot dương quạt chưa chạy từ lơ ca đốc non đã trâm trâu robot sầm đạch akia ma sna vào đây đã trồn sen vì vô ra mình trây này phải chỉ là chạy cam chưa robot dương đại quạt chưa chạy thả bạ sang này cứ bất kỳ ban chui từ đó dù chụp vật bỏ quất hái có chui cắt bẩn thoi ban nở han đi pay đại thưa ai miên hiệp bị vọt từ đầu hiệp thùng ngó hái có cắt bẩn thoi ban chia tay paraman nở ắt ra sấp đời xa chủng ngữ covid đầm buồn chẳng chẳng hái chủng nốt mũi tiết đại khiom xong lực chun thả đời xa ca bị vọt nay bị chia xa bị chín năm pi pon đầm buồn mà đó chín năm pi pon mà phải mùi đời chín hai ban chỉ khiom khát khom thưa ca sao chịu mớ ta miền tu lệnh nè đại ban bằng hang thả ta phải chưa po rót đại nơi thì đi vùng bình ấy miền cẩm nang lang từ đâu mà mặn chẳng mà dương dương từ lơ bà dễ vì sao ông lết hả world population review chín năm pi pon một thầy mùi tại bà dương dễ vì sao không ai thả dương tam ca tranh sai rồi bo phải chia chun ca bình nứt lang vinh nơi chấm luôn phải chia chun từ lơ sài gòn lốt trong chín năm pi pon một thầy mùi này rồi bo ông cá nó kim miên ở sát tháp bắn cái đây cái thứ càng nhiều lắm chăng bị chia bộ rót Campuchia là nơi đây thì vùng bánh bàn chạm vạ sang covid đau bụng muốn ấy co chầm nuôn ấy co lõ mình tén cứ cay sấp bầm muốn cho mà pay pi phía rồi bà dương thiếp tới nâng chầm nuôn là nẹp bàn chạm vạ sang hay chầm nuôn ấy cứ bà khi nhom mới cứ trăm tới mình tén hay đây mình thà trăm tới đời xa chầm nuôn nẹp đã ắt bàn chạm đời xa pa nhà sọc phiếp chà đại và chân bà dương bộ của chỗ tới viết xong là mà rồi phiền rồi chả chân đi bằng hai nhảy bằng hai tha nơi tay bằng hai cho ba tha bong bộ một chiều bộ rót bị phù cay muốn chạy mà pay pi phiền rồi nên viết xong là mà rồi phiền rồi thôi chả chân đi nơi tha bong bộ một chiều chân cam một chiều bò dương cứ chưa chạy từ lơ ca đặc non rồi bò một cái là thọ bị bán hay chưa chạy từ lơ ở vây đại chỉ ca do chất tục đạn đọc công phu rồi bò sầm nách akiam hasana ở đây đã chôn sen như do làm trái nấy bởi vì chúng ta chạm chia rồi bỏ dường chả chẳng càng nghe chạm vạ sang covid đâu bổn muốn đi viên năng bật tay chia và to tiết chả hai ở vây đài sầm khăn lúc cứ dường tay tại chặt chay thứ mấy ở bàn lớn hai dường cầm phong tại cất đạn chay nơi pan ca tha ca chạm vạ sang covid đâu muốn đi có sân bờ miền vạ sang này mà đo tại tam pan ca là tập cam là bàn công túc chẳng mình du mình chắp dạng du phát trầm trong khai tổ lá rưu dàng du phát trâm đam khai vị trí cá dương năng ai bệnh chọc bán nữ dịch trị cá chạp bà sang covid đọc bốn khăn ông cổ đáy đọc liên nè ní khi ông dễ đọc liên nè chà
Còn tay bà sân ba miên ca sách xo bong bà ôn phải chứa bà rốt nơi khói nâng tiết trong sông của bà nhà chủ nghiệp chung tha xong nay đây chôn dưới rõm trái lục kết nè chà à lấy lục kết mà chủ hiên được tiết hay là hốt tạo đo tha lấy lục an hình nhát ao miên ca kết cu rốt bà sang sử cu bà thaym tiết đầm bay bà sân ba miên nơi xo bong bà ôn nhưng cao thì đọc liên nhạc hình chấm hình chấm dương miên bà sang sử cu xong hiếp đó chun từ đó bong phổi thì chưa có rót dương, cha nơi nơi ở giúp đi đắp vào máy xem lại, cha chẳng lẽ này xong vừa cam tiêu liêu, và đó bong phổi thì chưa có rót đúng không? Xong mau mạnh chất mà chạm bạn sang ở bàn cục nía, chạm bạn sang lực thì muối chỉ rương muối, và tai rương muối tiết từ cá chạm đô thì pì, tai trăm bánh nè, cá chạm đô thì muối hói. Dương nằm rơi ở miền ca chạm đô sĩ tí tiết đầm bay ai bật sự tập hiệp này vạ sáng hai nâng đầm ná ca này sẽ đi riêng bỏ dưỡng vì ai nâng bằng ca đoan nơi con ca phía bình linh sẽ mẹp tục tốt chỉ mùi nâng chỉ ngư Covid đầm buồn lúc chúng tía khuyên tha mà xong anh ấy miền bởi chí phá rạch dương mùi chủng ngư chính sức tư sở tay miếp tay phu bật lực lang tha ta lúc chúng tía chú chỉ miếp ban tế tha bật sân chỉ quạt bầm lòng nâng tư tổng phông tổng phông tổng phông tổng vợ sang ban bản chọc tam khai thôi còn được từ nếp nông quýnh tập về quạt chọc cùng quạt cùng xây hết quạt ai chạm bàn đề chẳng hết là quạt trong miền vợ sang chạy chung mẹ quạt ở khi ông xong mà nhát chỉ miệp chun tha giúp từ nếp ca chạm vợ sang bao nhiêu nữa cứ vì miền Peju hao ấy người địa từ nếp bông bánh nhỉ và dương mơ tới tăng thì ngay thì đọc khai cùng phe là hồn mà đo mà xong mấy nhớ việc pram khai thôi hao chà chẳng bong ôn và sân mà trong chạm cứ còn mà chạm hơi chà có vấn tay ở đây đại dương ban kết cú có miên bong phôn nhưng mà chuẩn luôn quật chọp chặt tà lấy sạc thì hó chà đại quật thời ca chạ đại quật chọp chặt tà lấy sạc đại bờ sân mà quật ban chạ đô thì mùi hói quật chọp chặt tà lấy sạc chân khối vì quật chân thì chặt tà lấy sạc với dương là anh nhát đại quật thời ca chạ là mây mừng khúc đô thì phì lại lại nhẹ đại mình toàn chạ đô thì mùi xong người ta chạ là tam thì tăng bó luôn vì bố phải cho bón đi cứ dương ban bánh chạy vạ sang đấy ta tam bản đa khét chà tụ xong bay ta khét cẩn đa khét cầm bông sư khét cầm bông chân năng khét cầm bông chạm thô bông không mông mây cứ sất tâm miên vạ sang nó hơi chăng bong bồn nhớng xong mày ta bị vốn ở đây thì một bánh và tam sẽ tết cứ về chạm hỏi chà chăng mà sân mà bong bồn nhớng là sáu rư còn miên mù là hai năm muối rư muối cò và sân mà bong bồn bất bạc cắt chỉ miên là sai ở than ở đây thì một bánh trong thì dưới này cứ dương mình ăn thì nhát ơi bong phổi phơi đầm nào bị khét trôn mà thì một bên là mây xong thôi cá chạm vạ sang tê đời xa ấy dương ban bánh chạy vạ sang thì ta mình đã khét đó hơi chân và sân mà bong phổi luôn nơi khét ná xong người ta chạm vạ sang nơi khét nổ chỉ viên lại một nụ bình chà có bên tay và sân ba bong phổi dương quạt bật chỉ mi ở sai than nơi nụ bình dương đừng phơi đầm nóng chà xong rồi quạt bật đó múa hết ở dụ ở sai giật than miền là tại nhân ấy thầm thấu chà hai chun mà hàng cô và con đọc bằng muốn làm bay cô và con đọc bằng muốn của mô phát đóng chà ta nơi sau là phẩm an ấy phẩm an làm bay dương kịch cha nát thật ta dương cú ai phụ quản ấy ta chặn được cái lại nè chà chân lại nít xong bong phôn dương mê ta cho trật tục đạt phú hai chi bị xe tiết ca chạm vạ sang nít xâm rạp sẽ trây miên tây phú khá đây xâm rạp sẽ trây đây bằng bài con đo tập lọc đây vì ăn miên phao ấy đài phát phao từ đó quát tê chà chăng và sân bà đò bên thở chạy hơi xong chơi để chạy chà xong chơi để chạy từ thì vốn chăng à đò gần khi bật giật tiền cá dương lề là dương đang từ lại nè được chưa dương con mình ai chà con gu pet dương con mình ai nơi từ cho trăm sẽ mẹ mình nuôi pin nè mình nuôi mình nè pin nè đây chà của dương thở cá cất chỉ rùm nè của dương thở cá run tràn cầm lăng dương nước ao từ chạy ao cho từ chui nó ta mình đã đi thì khách chưa bắt to tiệt được chưa dương ở trăm ban này pram khai dương trăm mặt ban này chân dương thời tập bật và chóp hai run tràn càng như chạm vào sang này ta mình đã khách của bò dương chưa hai nội tin đi khi ông xong ảnh nhát thì được chúng ta ca prapra đặt chân đi cứ lo mình tên là sa đặt chân đi ai sạ lương của bán ai prao tam mà xin lan nó của bán này hai xây tân hạ phiệp nó không rồi đến đấy cứ bị phí tự độ mà thay ông xa xẻ chẳng cao thì ca prapra đọc vạn sáng rồi đến đấy có ai prapra đất nơi ở sót ai xanh xanh tiết cả đây là tim tia ở miền ca tục đạn nơi không có còn được chạy
2 ông xa tới đó độ 20 ông xa xe. Chẳng lỏ à, lỏ mình tên. Chẳng. Miền ấy tiết. Bạn nữ. 15 thùng. Bà man đốt. Bà man đốt. Vì xin xong mà đốt lắc. À, nông mặt thông vì ai tự bay rồi đâu ấy đài. Chẳng 15 thùng. Chẳng. 15 thùng mấy chứ đọc bán. Con đã bà sáng. Chẳng việc tung là bạn vậy. Chà, nông là bạn phải chỉ 7 con từ 4 con đô. Chà, nông không mà lá nâng á. Chà, nông là bạn 7 con từ 4 con đô. Sống tốt hoang lái nâng phục vụ khi mặt bàn xua. Chà, chẳng lái này cứ sống khăn á. Thôi, bật thêm lên đi đấy. Chúng xong thì biết chút nó cứ chia xong rồi á. Sống lắp càng như chạm bạ sàng. Đại dương ban thuê ca chạy chun từ đó mình đã đi khách có bần tay. Nơi xa xong phải đẹp một chùm nuốn, chỉ biết cứ khách cả đào. Có toàn ban từ tuổi thế. Chân ngày này, có đọc một buôn, có xong thuê ca và cô chun tới khách cả đào tầm đóng. Chân dương ban cực tầm bảo phê trăm rịp như khách tầm đóng. Cảm ơn nhưng cô chun mà xa hơi, ra khách cả đào. Còn bần tay này cứ chia xong phải đẹp, đã ông ca xong phải phục lộp, lộp ban và cô và thám. Thôi là bọn nếu dương bàn bánh chay ta tam mình đã đi từ nơi khách ở hai nơi xoay tập khách cả đá lấy để ở toàn bàn thử cả bánh chay chân thay nít nhưng chưa khách và cả chun thá dương chay chun từ đó là khách cả đá làm bay bằng khớp mà phải cầm đi từ nơi khách tầm đó chả chả ở con